Alagad na siyempre kamsat ken papagaya may tanga rabi. Keta dati may nga daniw. Kentay basahin. Keta dati nga daniw ket naggapo. Ken ni ninang ko Nicole Alexalet. Iti Ilocos. Ngem. Ada iso na ditanay partes ti Italy. Kamsat ken papagaya. Kita kunana dito'y inaanak kunana. Adat to'y nakmanin. Nga mangibulos, dagiti balbalikas, nga nagtaod iti puso ken kaungkap. Daytoy ket may nga danib para kadagiti nakarikna. Iti ayan. Paunay kanina. Ket kunana dito inaanak sagbay mo man nga ibasa. Daytoy naputar ko nga daniw. Ket kayat ko pay man nga kablawan. Dagiti ay ayatek dita na ipartes ti Ilocos. As tameten ka dagiti padak. Nga napudno nga gayat. Kunana. Paunay kanina. When inaanak, kada putar ko nga daniw. Kadagiti rumwar na balikas. At agtaod iti kaunda. Kang runan meten ngayon nakablaawan tuy agtagikwa day di puso kenrik na paunay kanina. Kay dukat na polwan. No agin na yat, tuwa a puso. Di malapdan, di damot, aginana. Nga agkinkin na mata ni ti awan, kung tuna adalan. Ti mariknada, ragsak ngaglaplapusana. Inaldaw umununeg ni ayat. Inaldaw amangimula da iti kari. Di marukot wen di matukod ta nagbatog dagasat kadagiti agin innaya. Kanayon da asibugan. Tintugit da masetas ti masakbayan. Panagbabawi. Di nanto baliksen. Di da mauma amang yar arkus iti bagi ken bibigda. Dagiti sabong analagda. Iti pudno nga ayat at daan kired. No dumteng ni ayat di agaripapa. Day takapsat ken papagayam iti paulo na daytoy daniw ni ninang ko Nicole Alexalen. No dumteng ni ayat di agaripapa. Alagatan nina, agyaman iti